Pāngmon chi kapi kasang 11, sheikapai sāyurbing. Prohona Moses eina Aaronli hānga, Israelnaobingli hānglu, ngaleili khaleiya sāyurbingwui ngachaili nathumna sheiki kajibing chi hina. Sāyurbingwui ngachaili asho ngapakta khalui kazā sāyurbing chi shaipaira. Kha shailaga khalui zālala, asho ngapaklala, mashaiki kaji sāyurbing chiya, ut kaje khalui zālala, asho makhangapak sā chi nathumwui vang matharmana. Kala lungkaihok hi khalui zālala, asho mangapakmada nathumwui vang matharmana. Kala thepa, thepana khalui zālala, asho mangapakmada nathumwui vang matharmana. Kala hok hi asho ngapaklala, shailaga makhalui zāmada nathumwui vang matharmana. Chibingwui asā nathumna mashaipaimana. Kala athumwui kathi angunlila masāzapaimana. Athum hi nathumwui vang matharmana. Tara lungli khalei saikora nathumna shaipai. Tara lungli khalei kajiva, ngi lungli la kong lungli khalei khai angachāng eina ahor kakābing chi shaipai. Kha angachāng eina ahor makakā ngi lungli la kong lungli khalei saikora, kala tara lungli kharinga yur chi nathumwui vang ningkakachai otna. Chibing chi nathumwui vang kala athumwui kathi ngun chi ningkakachai ngasāra. Tara lungli khaleiya angachāngla ahorla makakā chi nathumwui vang ningkakachai ngasāra. Vānaowui ngachaili nathumwui ningkachai kapai, nathumna mashaiphalungki kajibing chiya, khalang, khalang sāsha, osprey, khalang sāsha, langpop yur, kala ngahong hangkhai yur kajiva, ostrich, pao ngayāzā, shamatruva, langtik yur, pawong, khaishumva, ibis, rahar, utvuna, sāsha, varok, varok yur, kazeithora, kala vāchap hibingna. Angachāng kālaga aphei mati eina kazata sāyur saikora nathumwui vang matharmana. Kha angachāng kakā aphei mati eina ngaleili ngawokta yongkazatawui ngachaili nathumna shaikapai lei. Chibingwui eina nathumna shaikapaibing chiya, khaoyur, haori philava yur, chikrin yur, kala khaosom yur hi shaipaira. Kha khangatei saikora aphei mati kakā angachāng eina khayonga saikora chi nathumwui vang matharmana. Kala hibingna nathumli matharngasakmana. Kachikathā akhana kathi ngunli sāzakha ngazin eina tangda ngarangra. Kala kachikathāna kathi ngun khuiphungsākha awui kashan kachon ngasāhaiki kajina. Kala ngazin eina tangda ngarangra. Sāyur kajiva asho kālala makapaka kala shailaga makhalui kazā sā chi nathumwui vang makatharana. Chili sākaza kajiva chi matharmara. Kala aphei mati kakā sāyurbing saikorawui ngachaili pheipāng amayā eina kazata chi nathumwui vang matharmana. Athumwui kathi ngun sākazapa chi ngazin eina tangda ngarangra. Kala kathi ngun kaphungapa chi awui kashan kachon chi ngasāphalungra. Kala ngazin eina tangda ngarangra. Chibing nathumwui vang matharmana. Ngaleili ngawo kazata sāyurbingwui ngachaili nathumwui vang khalei shiwok, kahaka lengvāyur, shimkanla, tarkhong lengvāyur, situi lengvā, kala chirang chi makatharana. Ngaleili ngawok zat saikorawui ngachaili nathumwui vang hibing hi matharmana. Thihaisāda sākazipa chi matharmana, kala ngazin eina tangda ngarangra. Kala ot akhawui tungli hibingwui thikahaiya asā akhana tātung rorakha, ot chi matharmana. Thingwui ot ranu, kashan kachon ranu, ahui ranu, chonsākhao ranu, kala khongphei khongphang ranu, apong ngatateida sikachin ot chi tara eina pheophalungra, kala ngazin eina tangda ngarangra, chiwui thili tharhaora. Kala ngalei hamli tārorakha hamlungli zangkasā saikora matharmara, ham chi shaokhai phalungra. Hikathā tarana sākazi zākhavai kashak kazā saikora chi matharmara. Kala hikathā ham eina mangki kaji tara saikora chi matharmara. Kala kathingunwui akai tākharor ot kachiva chi matharki kajina, chiya meiphung ranu, meikhong ranu saikora chi sākhaiser phalungra, kaja athum chi makatharna, kala nathumwui vang matharmana. Chithālala uru-ok eina pukhri chiya thara, kha kathingun sākazibing chi matharki kajina. Kala amachi athā akhawui tungli kathingunwui akainao akha tārorlala chiya thara, kha athā chili tara sanghailaga kathingunwui akai tāzangakha hi nathumwui vang makatharna. Kala nathumna shaikapai sāyur akha thihaida kathingunli sākazipa chi ngazin eina tangda ngarangki kajina. Kala kathi sā kashaipa chi awui kashan kachon ngasakki kajina. Kala ngazin eina tangda ngarangra. Kala kathingun kaphunga a chila kashan kachon ngasira, kala ngazin eina tangda ngarangra. Ngaleili ngamen kazat kachiva chi ning kakachai otna, chi mashaipaimana. Awuk eina ngamen kazata, aphei mati eina kazata, la ngaleili ngawo kazatbing, la aphei tarākha kakābing saikora chi nathumna mashaipaimana, kaje athum hi ning kakachai otna. Asom eina kazatbing eina nathum khalatta masāmakhao ngasaklu. Nathum khalatta chieina masākhamang ngasakmara. Nathum makhaopaishina, kaje I Proho nathumwui Varena. Chiwui vang nathum khalatta tharchikatlu kala tharlu, kaje I katharana. Ngaleili ngawo kazata ot eina nathum khalatta masākhamangalu, kaje nathumwui Vare ngasākhavai Egypt ngalei eina khuishok khami Proho chi ina. Chiwui vang eina nathum tharmatheng phalungra, kaje I katharana. Hi sāyur vāyur tara lungli ngarik kazata, kala manglā kapai kachiva, kala ngaleili ngawo kazata manglā kachivali ngashik khavaiwui ainna. Kathar eina makathar, kala shaikapai eina mashaikapai, manglā kapaibingwui ngachaili khangatei theikhavaina.